mole nei tu la le fiafi ona tanto avele vinga ma le faafetai i le atua tu mau i le atua le aganga faafetai e tu sai malona lofa malona ngalele ia te tatou e ve foi ele nei avanoa e fapenao na faatalofa atu ai i le mamalu ma le paia o le tatou ofia a mata mai lava si o tatou teitai au sunga ia Pastor Wilpapu le faletua ia antiana le ngata fo ilea o le ainga i le nei tu la le afiafi fa pea toi le sofa manu malo o le atua talofa lava le fangaloina ia sui o le komiti le autostusi le sunga ia Pastor ia feta ma le faletua le ngata fo ilea le te uolo le tatou ngaluenga ia Pastor anta tanuasa ma le faletua ma le ainga i le nei tu la le afiafi fa piantu suafo le tantu matai talofa lava le fangalina i le nei tu la le afiafi le au fa talofa ma le Faafeiloaiga i taitai matanga luanga taitotas malato ufanitua sunga ia wao malato ufanitua le nei tu la le afiafi fa piantu ai talofa lava wasenga to ina malu ma le paia o le kalesia o au ia faapea tu le suafa manu malo le tatou matai talofa lava teimi faapitole nei o le viiga ua saunia e le aufai Pese
le au saunia tātou I se tatalu. Lo mātou tamai o le langi e vi ia lau fiu I le nei tūla o le afiafi. Whaftai I lo wolofa malawanga le lei, lau tausinga I lunga ia te I mātou. Whapenau na mātou te mawai le nei awanoa, e whapenau na mātou whaasoa ma mātou whaalongoi, se upo e ala mai I lau a fionga pa ia. Ta I ala lau fiu, whaamangalo mai ia te I mātou, o le mātou wala tu le lau swafa Yesu. Amene. A whai wa iai lau tuspa ia I le neita e au. O le tātou mau au tū, e maua maile le tusio e soto, a lona mtau pa e lua sfulu, a lona whai upu, e valu se e whangata le whai upu e sfulu malitas. Le soto e lua se fulu, o lona whai upu e tolu e whangata le sfulu malifitu, o lo whapena o na au mai ei le tūla fono e se fulu a le atua. Ai peitai le tūla fono lo na wha lo whapena o na whaamamafa ina mai ai le tausinga o lana Sapati. O le atatou whaitau le whai upo e valu e whaangata le whai upo e se fulu. Ia e manatua le aso Sapati e te whapa iaina. O aso e ono e te ngalue ai. Mawhai ai au ngā luenga o malawa. A o le aso fitu o le Sapati lea ia iova loa tua. Aua e te whai ai se ngā luenga e tasi. O le whangata mai I le tātou whaitau I le o ngā tono le whai upo e se fulu. I le whai upo e iwa o lo whapena. O na tau mai ai e le tuspa ia tūlanga o ngā luenga o le tangata e whaatino ina I le ono aso. O tiute mga luenga I te tono a tātou ainga. O ngā luenga e whaatino ina I lea aso ma le aso. A mata mai le ulu I aso se I e pā ia le aso ono. I te tono o whale whai ngā luenga. I te tono e ka le sia o ngā luenga e whaatino ina I te tono o tātou ainga. E ono aso e tātou te ngā lulue ai. Ai whai mai le a fionga pa ia le atua, a o le aso fitu, o le Sapati lea ia iova loa tua. Whaamata I le a fianfile nei, e iai I se mafua anga, ua whapena o na au mai whaalua I nai. I le tātou mau I le a fianfile nei, whai upe valu se I whaangata le sfulu malitasi, la tātou whaitau le sfulu malitasi, whai mai awana whai e le atua, aso e ono o le langi male lalo langi. A toa male sami mamea umalawa o iai. O na malolo ai lea o iai I le aso fitu. Ua whapena o na toi au mai ai I aso e ono. E tātou te ngā lulu e ai mawhai ai o tātou ngā luenga. A o le aso fitu. O le aso ua whapena o na whapa iaina. Ma malolo ai le tātou atua. Whaamata e iei se whi au o loo tau ina mai e le atua ia te I tātou. O aso e ono ia e tātou te toi fo ai I le teimi o le fuafua ngā le atua. A whai e tātou te o le a fionga pa ia le atua wha mai o le aso mua mua na ia whai ai le malama lama. God created light. O le aso e lua whai mai na whai ai le atua le vani manimo ma le vai. Sky and water. O le aso lona tolu whai mai o le ele male sami. Le aso lona wha o le la masina ma fetu o le langi. Na whai e le atua. Le aso e lima na whai e le atua ia o le sami ma manu felelei. O le aso lona olona whai mai na whai e le atua ia manu vai wha. O mea fetolofi, na whaia I e fwoi e le atua, le tangata I lana whaatusa. A o le aso fitu, whai mai na malolo ai, le atua.
Whai mai na ia whaapa ia ina. Ia e manatua le aso fitu. E te whaapa ia ina. Le Sapati lea e le atua. Mai tari tonu i le manatu ma le mawhauwhau o le atua. E mana o mia fu e le tangata le malolo lea. O le tūla whono soifua maloloina. The physical rest. The spiritual rest. O ala ia vaenga e te tauna tātou whaatinoina i le malolonga lea. Wai whailan tātou ese le mātang o fie o le Sapati o le atua. E mawhai o na tātou mawhauwhau, e mawhai o na toi whaamanatu mai a te i tātou. Le o fōngia o le atua le tātou te tāpua i eise langas tātou whaamen. E toi whai le ma whaamanatu i a te i tātou i le aso fitu, le alofa o le atua mo oe mau le tangata o le atua, se langas tātou whaamen. O le ngata i lea e toi whaamanatu mai a te i tātou, le matautia, le matang o fie, o mea le lei, na whai e le atua lea e tātou te au au nai. Oi whaila tātou i le, aso ia e fitu sa whapenau na whatino ina le tō. Whamai o aso e ono ia, le ilunga o le tātou lau papa. Whamai ke nese mua mua whamai ua sila atu le atua. Ua le lei. Ke nese mua mua na whai upa i se fulu whamai ua sila atu le atua. Ua le lei. Asolona tolu, ke nese mua mua sifuru malelua whamai ua sila atu le atua. Ua le lei. Se ia pa ia le ke nese mua mua alona whai upa i tolu sifuru maletasi. Whai mai ia le whamtalanga le afiong pa ia le atua, ua sila atu le atua. I mea uma ua na whaia. Whaauta foi, ua matua le leilava. E fitu le lei ia vaenga lo whapena o na tau mai le atua. God's complete number. Ua le lei, ai o mai le aso fitu, ua matua le leilava. O le lei ma le alofa lea o le atua. Lea ua whaapena o na maua e tātou le manue i le teimi le nei. O le atua e o fōfongia, o le atua e alofa, o le atua e matautia. Ma o le Sapati fo i le atua. E whaapena o na tātou toe manatu natu ai, ma toe whaamanatu mai a te i tātou. Le atua lea e te au nai. Ma le afiafile nei le tātou au fia. Whapena o na tātou Faafeiloaiga atu i tūlapa ia o le Sapati e le tua. Ia teu i o tātou loto. Ia whai lea ma FAAMANATU. Mea sa whai e le atua mo oe mao. I le nawa i aso. O mea le lei. O mea matang o fie. O mea te teli. O ia whaia mo i tātou ma tātou ainga. Mo le tātou e kālisia. Le ngata fo i lea, o le alunga o le soifuanga i le ono aso, sa tātou ngā lulue ai. It is time for you to reflect on God's love. To reflect on God's amazing creation. E pei lava o le teime o le fofuanga le tu. Sa ia whaatinoina, ma u whaapea mai e le awhionga. Ua le lei. Ua matua le leilava. Te tono le awhiawhile nei, a whapena o na tātou atu i tūlapa ia, o le Sapati o le atua. Te ui o tātou loto, ia manatua, whaile ma FAAMANATU ia te i tātou. Le ngā luenga sa ia whaia i le ono aso. O ngā luenga e whaatino i le ono aso. O lana tausinga, o lana puipuinga i lunga i ante i tātou. Lea umawhai na tātou taunu umai ai. I tūlapa ia o lana Sapati. I oe o le atua lea lea tātou te au onai. O le atua e o fōfongia. O le atua e alofa. O le atua e matautia.
mai te tau ia te tātou le nei tū la le awhiawhi, o na whaafo i le viinga, ma le whaaftai ia te ia. Suafa Yesu. Amen. O lau sau nia tātou se talo. Lo mātou ta mai o le langi. Mo mole nei tū la le awhiawhi, o na mātou watu le viinga ma le whaaftai i la ua fio. I le whiau ala mai la ua fionga pa ia. To e whaile ia te mātou, e FAAMANATU mai ia te mātou. Ngā luanga le lei, o la walofa mo i mātou, i le aso ma le aso. E sila fia le lei e lau a fio mātou tangata. Sa e whaia i mātou i lau whatusa. Mana o mia fo i mātou i le malolonga, ma wa e whaia i le Sapati. I e mawhai o na whawhangaina i o mātou ola. I lau a fionga pa ia, po le ase fina ngalo lau fio, mo i mātou. Whaaftai i lau olofa ma lau wanga le lei. Whaaftai i lau tau singa ia te i mātou. Whaaftai i lau olofa, i le aso ma le aso. Pa le mātou te talo le nei tula ne awhiawhi. Whaamangalo mai ia te i mātou. Whaaftai whaafonga mai, pa le mātou wala tu leilau suafa Yesu. Amen.